a città largo che passiamo noi, sti giovanotti de sta Roma bella, siamo ragazzi fatti col pennello, e le ragazze famo innamorare, e le ragazze famo innamorare. Spacco lo stivale dal ginocchio al tacco alla caviglia, Veneto, Sicilia, la punta del piede, 1000 miglia, rap guerriglia metropolitana per l'esportazione, fuori dal raccordo anulare, questa nazione figlia di nessuno e di tutti, figlia di puttana, rappo 3 per me, 2 per Ruscio, 1 per la grana, porto questa merda al top, già dal prossimo step, senza fermarmi al prossimo stop, c'ho il prossimo rap a canna, vengo da una stirpe dei rapper massicci, penso da 90 col resto dei 10 per gli impicci, se non lo capisci è perché ste pippe so troppe, fanno troppo rumore, varcono un cazzo come i sordi spicci, non voglio 50 cents, voglio viola, più un paio dei fogli gialli per la spola, per venire da Roma, non voglio 50 cents, voglio viola, più un paio dei fogli gialli per la spola, te porto Roma, te porto Roma, te porto You want to tell me what this is all about? As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light. Been spending most of their lives living in the gangster's paradise. We've been spending most of their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a thing in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know. Mazza come fai che io giusto, insomma, adesso sono emozionato. Dai, l'ultima, ce la puoi fare lì. Applauso da Milano, Orla Italia! Hai fatto benissimo, guarda, l'hai massacrata, adesso... Allora, potete mangiarla con le mani. No, fermi, no, scherzavo, non si può mangiare con le mani. Allora, sì, però, ascolta, ci deve essere qualcuno che almeno gliela dà. Te porto Roma.